A kick back wid dem and a gamble. See four, five a wi. Six a wi did a gamble and police come. Police seh, "A wah unu a do?" Seh, "No gamble wi a gamble, boss, yuh nah deny it." Hey, Bigfoot. Man grab up card pack, tek up money. Man all a put money inna him pocket, police tell him, "Nuh bother put it in, bredda, tek it out." Box up money and card together and seh, "Yuh nuh go a jail, bredda." Man a beg police how him have case a court and him have this already and judge did bound him over and ready, ready. All now mi nuh seh nothing to police. But mi reach round a station, mi ask police if mi can get a phone call. Him seh, "Yes, bredda, yuh due to a call." So mi have it, bredda. Come bail mi, yuh know. That's it. Bredda forward come bail mi. Each man get di same date. Get nearly 2 week ahead. Yeah. Before wi fi go a court. Every night wi did di same place a gamble, yuh know, and a draw less and a smoke. Again? And a, yes, bredda, di same place deh, yeah, man. When court day, wi go a court. Three a wi have money. Four a wi have money. Di other two man nuh have none. One man seh him have mussi 500. But dat cyaan pay a court, bredda. No. Judge charge wi 3,000 each. Pop out my $5,000 and go up, bredda, and pay quick. Tell a man like a boss. Yeah, man. Gi mi my change, bredda. I mean, have nuff change, yuh know, but mi haffi gi dem a hard note, yuh know? Yeah. And mi go up and mi get mi change. Man yah seh him nuh have no money, him want money fi borrow. Mi seh, "No, mi bredda. Mi a bloodclaat loan unu go round a back inna handcuff, bredda. Bloodclaat, mi fi find money fi gi dem and dem did have money fi win weh fi mi inna gambling. So unu cyaan find none fi pay a court now." Dem seh, "No, bredda, mi nuh have none. A China haffi pop out money, let di two a dem." A China a done, yuh know. And dem man would seh a pussy. Man, cause dem know mi have money, yuh know. Yeah, man. And mi deh deh, wi whole a wi deh deh fi a man, and mi a tell dem seh if a even 10 grand judge charge mi, mi can pay, yuh know. Yeah, man. Mi come wid my money, bredda. Yes. Right. Yeah. Dem bawl, yuh come. Mi seh, a long after China haffi get all fi him money, yuh know, bredda. From one a him man, yuh know. Actually, haffi war wid di man fi get him money. Mi seh, "Yuh see it, bredda. Yuh shoulda mek dem go a bloodclaat. Sorry fi people so, bredda." No, bredda, mi nuh sorry fi people so. Yuh see, if a did sudden wi end up a jail inna di same night, Yeah. and judge charge wi and yuh nuh have no money and yuh nuh have and mi have, mi help mek up yuh money. But memba wi get a long date fi go court, Yeah. bredda. Yuh nuh put down nothing. Nothing. Yuh just nyam every dollar yuh get, so yuh haffi go a jail then, bredda. Nah, sorry fi yuh bloodclaat. Yuh haffi go round a back. Yeah, man. Don't do that. And stand up deh till somebody sorry fi yuh and come pay fi yuh. Seh, "Mi nah pay fi no man, bredda." As mi step out, mi go down a one bar, go start drink liquor. And dem must know mi have nuff money. And smoke weed. And smoke weed. Have my change. What yuh mean? Mi and dem go back after dat. Again? Yes, bredda. Police come back, come hold wi same place. Ketch mi wid big spliff inna mouth and knife inna pocket. Back out dem yah and tek dem out. Come back again, man still a beg police and a bawl. Yeah, I mean, police. Nothing fi do wid police, bredda. One a dem look pon mi and seh, "Yuh know seh mi rate yuh. Mi did have beer pon mi, let yuh go." Mi seh, "Wah mek yuh seh dat, boss?" Him seh, "Yuh just humble so, yuh know." Mi seh, "Den wah mi a go do, boss? Police nuh seh wi a do things against law and dem a carry round. Mi a do again? Wah mi have fi do more, mi just go round wid di officer and wi charge and wi lef again." Nothing a plea bout, bredda. Nuh plea and a beg bout. Mi nuh have no problem a share wid di police, nothing. Nothing. Nothing wid di police, bredda. Mi just go round and wi write up. Follow orders. Get mi bail. When wi go a court, fi mi name nuh call, bredda. I wonder why. Some a dem a fret, a wonder wah happen. Mi tell dem seh, "Bredda, mi nuh know. Di whole a wi nuh come a court, bredda." Judge call up all name, charge dem and step out. One man never look good, judge seh him cyaan come in. Haffi stay out deh so and talk to di police. Josh. Dirty. Judge seh, "How yuh look so inna court yuh a come, bredda? And shabby yuh fuck, look a likkle old man." Like a something deh dance him a go. Old school. Yuh know when yuh a go a old school dance and yuh go look fi one a yuh grandfather old something and dress up inna it, so di man come a bloodclaat court. Judge seh him nah talk to him, so bredda, haffi go a doorway go talk to di police. Tell him seh, "Bredda, yuh cyaan do so when yuh a come a court, bredda. Yuh haffi put on all yuh best suit, 'cause judge a God, yuh know." Yes, man. Yeah, man, and if yuh nuh look up to date, him nah talk to yuh, bredda. Yuh haffi look good. A only way judge talk to yuh look so, yuh know, yuh must a come from inna All a bad man dem and all a hot gyal dem. Yuh see when yuh see GTW? Don't trip. Ghost rides the whip. We can ghost ride the whip. Don't trip, don't